ki! Bharat Mata ki! BJP! BJP! Ei, Gobindo, nwng slogan sabo na? Slogan kwrwng sabo? Slogan kwrwng sabo? Bukung bara hamkrai mantri Bikash Debbarmani yapri BJP o thangpanani. Bongno hambai rwo. Hambai rwo, hambai rwo. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bonde Mataram. Bolo Bharat Mata ki. Jai. Bolo Bharat. Belai belai hambai. Jotono sari kaham. Tei tini chini logi phainairokno belai belai hambai. Kha kubuni hamjakmung yapharwi borokno tini chwng lamsogo. Tini chwng Krishnapur Bidhan Sabhani bisingo kwlaijak 31 number vote Kunjumura o tini 27 family, 76 voter tini bibinno dol yakarwi tini chini logi phaikha, chwng bai samung tangna hwnwi phaikha. Bharat borshoni Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni je samungno naharwi tei chini Tripura ni Mukhyamantri, priyo Mukhyamantri Manik Saha ni je samungno naharwi chini logi o tini bibinno dol yakarwi borok chini logi phaikha. Agami dino sara Tripura rajyo o teibo phainai birodhi sunyo wngnai 2024 o chwng duita seat o Tripura rajyoni chwng Narendra Modi ji no duita seat upohar rinai. Aboni bagwino tini dole dole daily no kaisa jaga phano koroya, daily no joining tongo. Moni bisingtwi no tini chini Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo kwlaijak 31 number booth ni Kunjumura o bo tini borok tini chwng bai baksa phaikha, agami dino chwng bai baksa teibo phainai. Chwng asa khaio, chwng borok bai thansa khe kam khaiwi teibo chini Tripura no agogwi twlangnai hwnwi. Namaskar. Krishnapur বিধানসভার মধ্যে 31 নম্বর বুথ কুঞ্জুমুড়ার মধ্যে আজকে 27 ফ্যামিলির 76 ভোটার বিভিন্ন দল ছেড়ে আজকে বিজেপিতে তারা ওরা জয়েন করেছে। আগামী দিনে আরও সারা ত্রিপুরা রাজ্যে যেভাবে ট্রেন্ড শুরু হয়েছে জয়েনিং এর প্রোগ্রাম, আপনারা সবাই মিডিয়ারা দেখেন যে আগামী দিনে বিরোধী শূন্য হবে। 2024-এর লোকসভা নির্বাচন দুইটা সিটের মধ্যে আমরা নরেন্দ্র মোদীজিকে দুইটা সিট উপহার দেব। কোন কোন দল ছাইড়া আইছে? বিভিন্ন দল, সিপিএম, কংগ্রেস, আরো বিভিন্ন দল ছেড়ে ওরা আমাদের বিজেপি দলে সামিল হয়েছে। নমস্কার।